I ye a loŋ a beteyaata le des fois ka taamaŋ taamaŋ naŋ baadaa la. Beteyaata jee le, wa doo niine dimbaa le fanaŋ ye naa, ali kacaa. Ali taamaŋ taamaŋ, ali ke kacaa, ke londi kunuŋ. A beteyaata jee baake. Malamin. Naam. Ye n fili, ye n be faji faji la. Ya, Cheikh Abdou Kadir Jilani. Labbayka. Kay Kutubul Rabbani. Moro, faamoo keta. Wallahi, wallahi. Ɲiŋ waatoo n ka taamaŋ taamaŋ ne subaa niŋ ŋa sali doroŋ. Ŋa naa naŋ fo baadaa la jaŋ to. Ŋa taamaŋ taamaŋ ka naa maafee ɲinoolu la. A beteyaata jee le. A beteyaata jee baake le. Kaatu Yaya, nte faŋ ka wo le batu jaŋ. Yaya motor borondi. Yaya motor borondi la. N ka ate le batu pour niŋ a ye furundi muta, a si n maakoyi noo. Moo kende baa. Moo kendoo loŋ. No, moo kende baa i ka miŋ fo teŋ. Moo kende baa. Moo kendoo loŋ, Yaya loŋ ɲiŋ ti. Miŋ keta Alaaji ti aniŋ Seeni ɲoo. Seeni, haa. Tellement vraiment, machallah. Haa, moo kendoo loŋ. Moo kendoo loŋ duŋ. I ye a loŋ moo kendoo, wo le ka kuu kendoo ke noo. Haa. Aduŋ moo kendoo, wo le fanaŋ ka moo kendoo la kumakaŋo fo noo. A be wo le ɲaama, c'est comme bii, jaloo niŋ muntelu be ɲaamiŋ. I ye a loŋ jaloo buka bula moo fuuriŋ nooma. Hani. I te wo je la, jaloo buka moo fuuriŋ jamu fanaŋ. A buka moo fuuriŋ jamu. Hani mukk dayman abadan. Wallahi. Moo fuuriŋ. Jaloo nene maŋ a moyi ɲaamaatoo jamu. I te wo moyi la mukk. Moo kendoolu, a fanaŋ ka tomboŋ kendoolu kono le. A ka wolu le jamu. Wala na jaliyaa sotota le. Kende, kabiriŋ kiilaa daa luŋo. Wallahi. Haa. Kabiriŋ Rasuulu tiloo la le. I ka jali doolu je le miŋ ye a loŋ ko i ka malu ko ka a yitandi ko itelu mu jaloolu le. Anduŋ jaliyaa, jaliyaa maŋ ke ko ka a fo ko i ka moolu le daani. I la baluwo be moolu le bulu. I ye a je Rasuulu sallallahu alayhi wa sallam, a tiloo la, jaloo be a nooma le miŋ keta finoo ti. Finoolu, haa. Wolu le ka kuma ate ma. Wolu ka kumoo miŋ ke ate ma, Rasuulu ka wo domandiŋo miŋ bondi a ka a dii itelu la, i fanaŋ ka taa i la dimbaalu balundi wo le la. Wo le tuta ntelu bulu. I ye a loŋ jaliyaa faŋo, baawo nte ka a je ɲaamiŋ. Pour jaloo ye kuma i ma, i ye sewo. A maŋ ɲoŋ na ite faŋo fo la, i la kunuŋ ŋaɲontoo le fo la. Haa, i ye a loŋ jaloo. A ye maamaɲolu fo. A ye i bonsuŋo fo. I bonsuŋolu fo. Haa, i bonsuŋo. Wo ka moo balatiyo taama. Baake faŋ, wo le ka a tinna fo i ye feŋ bondi noo, i ye a laa jaloo buloo. I si a je jaloo sewota. Jaloo ye feŋ feŋ saŋ wo kono, a ti ka a dii a la dimbaalu la i ye a domo. Wo baraajoo be safeeriŋ i fanaŋ ye. Wallahi. A be teŋ ne. Bari jaloo be kuma la i ma, i si kara malundi kafoo kono. Wo maŋ beteyaa. Wo nteŋ, i muka a je moo kendoo faŋo la. I ye a je hadamadiŋo. Wo le na hadamadiŋo maŋ ke sanaarilaŋo ti. Wo le na hadamadiŋo maŋ naa sanaaroo la ɲiŋ duniyaa kono. Hadamadiŋo maŋ naa sanaaroo la. I ye miŋ fo wo le be ke. Niŋ wo le be keriŋ. I ye a loŋ sanaaroo be jee le. Tuluŋo be jee le. Anduŋ sanaaroo, baawo wo ka sondomoo keɲe bundi. N ko i ye a je. Niŋ i ka sanaari baake, Mansa Taala faŋo i te a batu noo. A te ke la noo muk. I ka a je le ka a fo dindiŋolu ye ali taa ali tuluŋ. Luŋ ka taa ka kuwolu ke niŋ kulliyolu keta tuluŋ, a bee ka ke le. Bari sanaaroo, moolu maŋ ɲoŋ na ke la sanaarilaa ti. I ye a loŋ i nene kuma doo fo, hakkiloo be wo kaŋ. I ko, niŋ i ye futuwo siti, i ka bulukosindiŋo minnu ke teŋ. I ye a loŋ i ko bee mu tuluŋo le ti. Bee be tuluŋo le kono. I ko sanaaroo a ka biti moo sondomoo le kaŋ. Sanaaroo maŋ baraka. A ka sondomoo le kejebu. A maŋ ɲaŋ na ke la fanaŋ. Haa. Hadamadiŋo maŋ ɲaŋ na ke la sanaarilaa ti. Bari baawo bii n lafita ŋa kacaa miŋ faŋ faŋo la faŋ faŋ. Haa. Il faut que ka wo kuwo bulandi. Bankoo moolu ye a kuwo diyaamu. Baake faŋ de. I ye a je niŋ kafoolu be siiriŋ. I si a je ka a fo, ntelu le ka ɲoŋ baadee, ntelu le ka ɲoŋ kulli, ntelu le ka ɲoŋ keteŋ, ntelu le ka, bari miŋ ye semboo soto moolu kono, wo loŋ haasidiyaa ti. Aduŋ doolu bi jee i maŋ a loŋ miŋ mu haasidiyaa ti, ka haasidiyaa too moyi naŋ teŋ ne, bari i maŋ a loŋ miŋ mu haasidiyaa ti. Aduŋ haasidiyaa, ka moo haasidiyaa, feŋ jawu baa loŋ. I be nimisa la duniyaa, i ye nimisa laakira. Kono janniŋ wo bee be n tara la jee, ŋa feere ke ŋa haasidiyaa bondi n na kuroolu kono. Ŋa feere ke ŋa haasidiyaa bondi. I ka a fo ɲaadi le faŋ? Jamanoo kaŋ. Jamanoo kaŋ. Mooro, niŋ ŋa wo ke a be koyi la. Bari bii fo i ye a koyindi moolu ma muŋ ne mu haasidiyaa ti. Cheikh Abdou Kadir Jailani. Labbayka. Kay Kutubul Rabbani. Mooro, i ye kaŋo le moyi. Niŋ i ye a je i ye i toolaa ɲiŋ wali baa la. Moo baa le mu. Miŋ keta Cheikh Abdou Kadir Jailani. Dëgg la. Niŋ i ye a je a ye i kali musoo ye, a ko niŋ i be musoo ɲinoo la, i ye ate too fo jee ko Ala niŋ Cheikh Abdou Kadir Jailani horomoo to. I te wo musoo soto la. Daiman abadan. Kaatu ate la baluwo kono musoo le ye ate batandi. A ye a toora le. Jelani. Labbayka. Waliyoo le mu i ti. I fele kumata. I ye kumakaŋo miŋ fo, anduŋ kumakaŋ kesoo dammaŋ. Wallahi, ŋa a loŋ ne i be a bambandi la le. Miŋ keta haasidiyaa la fannaa ti. I ye haasidiyaa je le. Wallahi. Haasidiyaa ka commencer naŋ muntoo le. Haasidiyaa ka commencer naŋ famiyoolu kono, koridaa kono. Koridaa kono. I ye a loŋ bii, i fele be wuluwo la. Niŋ i ye i diŋolu fisiyandi ɲoŋ ti, i be ɲoŋ haasidiyaa la. I be ɲoŋ haasidi, haa, haa, haa. N ka miŋ fo i ye. Oui, c'est clair. I ye a loŋ i fele be wuluwo la. Niŋ i ye i diŋolu fisiyandi ɲoŋ ti doroŋ, i be haasidiyaa wuluu la i la koridaa kono. Anduŋ i maŋ ɲaŋ na wo ke la. Kaatu ko bii, ite le ɲiŋ diŋolu bee wuluu. Feere ke hani a tara i maŋ i kaaɲandi noo. Bari kana a yitandi ɲiŋ noo la ko ite maŋ ke feŋ ti. Ɲiŋ diŋolu le mu feŋ ti. Niŋ i ye a yitandi wo la, wo fanaŋ a muka balafaa soto noo ɲiŋ diŋolu ye. Ɲiŋ diŋolu fanaŋ muka balafaa soto noo ɲiŋ diŋolu ye. I si a je haasidiyaa dunta. I ka a je haasidiyaa wuluu i la koridaa kono. Wo haasidiyaa niŋ i ye wo wuluu i la koridaa kono, a ka taa labaŋ muntoo la, a ka taa labaŋ banta le. Kaatu ko bii, niŋ nte ka ite haasidiyaa, n te i la kuma kendoo fo noo la moolu ye banta. Muk, waaw. Wallahi. Anduŋ wo moolu, n be a fo la minnu ye, wolu fanalu be ɲiŋ ne muta la ko ɲiŋ moo kaari be teŋ ne. A be teŋ ne. Anduŋ ka bii ka moo sondomoo turuneendi a tariyaata. A tariyaata hadamadiŋo bulu. Wo le ye a tinna i ko, niŋ i dunta dankatoo juwaanoo kono, i ka taa i faŋ je jelefeŋ tendaa la. Bii niŋ ite niŋ miŋ ye a loŋ ko atelu le denta, i ka taa banta i ka wo tiɲaa. I ka a keje bondi kaatu ko atelu maŋ beŋ koridaa kono. I ka a saata minnu ye, wolu ka atelu jele le. Saayiŋ bii miŋ mu solution ti, wo loŋ wuluulaalu ye feere ke i diŋolu kaaɲandi. Kende ket. Kaatu ite le ye wuluu. Anduŋ i ye a loŋ nene kumata i ma le. Wallahi. N ko n ɲanta kuma la alifaalu ye le. Minnu ye a loŋ ko koridaa be marariŋ itelu le bulu. Wallahi. Dimbaalu be marariŋ itelu le bulu. Koridaa la janjaŋo, koridaa la kambeŋo, a be itelu le bulu. Anduŋ ɲiŋ kumoo ye jamaanoo bee le nafaa. Kende ke. Jamaanoo miŋ tambita. Waliyaa ka a ɲaama. A ɲaama. Jamaanoo miŋ ye a loŋ ko bii m be a kono. M be a kono. Jamaa bee ye a be a ɲaama. Bari n ka taa minnu fanaŋ kaŋ, ɲonta a ye kuwolu kawandi la kaatu ɲiŋ kumoo mu jamaanu ko diyaamoo ti. Baake faŋ. Anduŋ bii m be daamiŋ to. Wallahi. Ntelu mu saama alifaalu le. N ɲanta kuu kendoo yitandi la moolu la le, puru n diŋolu fanalu ye baluu noo a kono ɲaamiŋ saama. Kaatu ko, haasidiyaa mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko moolu ɲanta a bondi la jamaanoo. A maŋ beteyaa. Bii niŋ nte ko, n ka Seeni Hol haasidiyaa. N be Seeni Hol harijee, nte si ŋunuma a nooma ɲaa wo ɲaa fo n kumbaluwo ye buusi. N te a soto la. I ka a fo ɲaa le, ŋaaba la kudee aniŋ simma la kudee. I ye a loŋ simma la kudee niŋ wo be i bulu, i ka a samba ɲaa loŋ ne. I ka a loŋ. Bari ŋaaba la kudee niŋ i ye wo muta, i niŋ a buloo faŋo le ka naa bankoo to. Anduŋ niŋ i maŋ i ke kundu a muka naa i wati. Anduŋ Seeni Hol harijee niŋ nte ko n be ŋunuma la wo nooma fo niŋ n kumbaliŋo buusita. I be i faŋ ne batandi la. N te a soto la. N te a soto la. Kono kuu be miŋ wo ɲaama, ntelu le mu saama alifaalu ti. Ŋa ko kuu kendoo yitandi moolu la saama miŋ si a tinna i fanalu si baluu noo a kono ɲaamiŋ. Bayo, i ye a je bii, kuu kiliŋ bi jee nte a ka nte dimiŋ baake le. Baake faŋ. Anduŋ a ɲanta i dimiŋ na le. Haa. Miŋ keta m bita maa ti, Abdou Ɲanjo, fo ka a salaam. Haa, Abdou Ɲanjo. Wolu meeta a la dulaa to baake, minnu niŋ a be nuŋ kacaa la puru ka n na buloo loo. Jonkoŋ fanaŋ mu moo kende baa le ti. Baake faŋ. Haa. Jonkoŋ, ntelu barindiŋo loŋ. Kende ke. Malick Diop ye ntelu le kii ka taa Kamanaŋ jaŋ. Haa, saatee ɲiŋ faŋo. Saatee fele jaŋ. Wudukaari. Hani Wudukaari de. Niŋ i ye baa tee jaŋ. Niŋ i ye baa tee, haa. Kerakunda. Kerakunda. Haa. Bari n se muru i ye naŋ. I ye a loŋ nene ye a fo i ye nuŋ koomanto. Haa. N ko i ye ko kuurolu siyaata Seeju kono le. Baake faŋ, i te baŋ na. Anduŋ kuuru kende baalu minnu ye a loŋ ko kayiti koyoo le be i bulu bii mansa se jamaalu maakoyi. Maakoyi noo faŋ. Bari bii muŋ ne be wo kuurolu kono, haasidiyaa le siyaata a kono. Bii ali bee ka kambeŋ ne. Ali ye kuu kiliŋ kacaa. Ali ko ŋa taa kaari fee jee, ŋa a jiibee fo miŋ si a tinna a se n maakoyi noo ɲaamiŋ. I ye wo kuwo je de. Kende ke. I ka a je kiliŋ walla fula wo le bo alitelu koto. Ka taa ko alitelu tiɲaa wo to. Est-ce que wo maariyo sa, a be hame la ka a ke ali ye? A te ke la. A te ke la. C'est comme bii, par exemple, i ye a loŋ ŋa Seeni Hol la kumoo fo jaŋ. Bii niŋ Seeni Hol mansa ye a sindi mansa siŋo to, moolu ye a sindi mansa siŋo to. Naafuloo bee be mara la a bulu. Kuwo bee be a bulu. Ntelu ɲanta bo la le ŋa taa a maakoyi, n ko a ye ko, i lafita le i ye i la bankoo maakoyi. Niŋ wo nte i be bula la bankoo la hakkoo kono le. Bari niŋ ntelu moo dantaŋ ka funti, N ka taa n ka a fo seeniyoolu ye ko, kaari be teŋ ne, kaari be teŋ ne, kaari be teŋ ne. Seeni fanaŋ ye wo muta tooɲaa ti. A be ntelu bee le je la. N lafita miŋ na, nte wo soto la. I si a loŋ ko haasidiyaa komaaseta naŋ wo le to. Wo le naŋ n ka a fo i ye ko haasidiyaa komaaseta koridaa le ko. A funtita banta. Wallahi. Ntelu maŋ ɲaŋ noo ke la. Ntelu bee ɲanta kafu la le, kuroolu bee ɲanta ke la ŋaniya kiliŋ ne ti. N bee ŋa taa seeniyoolu fee jaŋ ka a ye ko, n naata le ko bii, n lafita le ye n maakoyi, wo nte i kana taa malu i la bankoo ye. Wallahi. Saama niŋ i bota mansa siŋo to, i be malu la i la bankoo ye, i be a fo la i ye muŋ ne dookuu jaŋ? I ye muŋ ne dookuu? Hani i diŋolu faŋo te taama noo la saatee kono. Wallahi, wallahi. Kaatu ko muŋ ne, i faamaa siita jaŋ mansayaa la le. A nene maŋ feŋ ke bankoo ye. Jalibaa ka a fo jaŋ, a ka a fo a ye muŋ ne ke jaŋ, a ye muŋ ne fo jaŋ, a ye muŋ ne tu jaŋ. Wo le naŋ ko jaliyaa beteyaata, jaliyaa miŋ daa luŋ kaŋo. A luŋ foloo ta walla naata teema rek yuruta kaŋ. I ye a je. Jaliyaa miŋ daa luŋ kaŋo le ti. Wallahi. Jaloo muka feŋ laa miŋ ye a loŋ ko a maŋ soto. Jaloo muka ɲaamaatoo jamu. Jaloo muka moo fenseŋo jamu. Jaloo ka moo kendoolu le jamu. Wallahi. Minnu ye a loŋ ko i ka moolu nafaa, i ka bankoo nafaa. En tout pour tout, a muka toolee jamu. I nene moo je muk. Daiman abadan. Wallahi. A be wo le ɲaama. Haasidiyaa mu kuu le ti moolu ɲanta a bondi la le. Haasidiyaa foloota naŋ kabiriŋ naŋ koridaalu kono, a taata fo banta la, a dunta biiroolu kono, a dunta dookuu dulaa, dookuu dulaa, haasidiyaa be a kono. Baawo haasidiyaa, ite ye a miira haasidiyaa ka bankoo ke ɲaadii le? Kiliŋ, haasidiyaa ka bankoo fenteyandi. Fula, a ka ite faŋo fenteyandi le. Saba, a ka bankoo halaki le. Saba, a naaninjaŋo, a muka bankoo harijewo naati noo i ye, ite faŋo harijewo faŋo faŋ muka taa noo. Haasidiyaa mu feŋ jawoo baa ti. Haasidiyaa mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko moolu ɲanta a bula la le. Bari haasidiyaa foloota naŋ daamiŋ, n ka jee le fo i ye. Wo loŋ koridaalu kono ti. Wo loŋ koridaalu kono ti. Fo moolu le ye sabari. Wo bee tu alifaalu le ko ɲanta tiliŋ na diŋolu teema. I ye a je wo.